ubwo akazigo k'akazirikira ubwo akayigo si bwo katuranga mu buzima bwacu abantu dufite inzigo tugere kenshi abantu turangwa n'inzigo yakazirikira tugere kenshi turapfuye bane ba mpamvu abantu turangwa n'inzigo no kutagirira ikigo ngo batugiriye nabi tugere kenshi n'ubu baracari bavukanye umukamo uno munsi ashatse gutwigisha kugirira imbabazi bene iwacu kuba banyakigongwe nkuko data wo mu ijoro ari umunyakigongwe nimba kudufitiye akayigo uraheza umurekurire ye tujya bitubwira ngo nkuru nziza ati ni murekurire abandi niho namwe muzohore kurirwa mbega abantu turi ko turavuga tuti kabiri rekarazigwa gatatu ka ishuri ry’abarundi bose ni ishuri ribategurira guca bugufi guhariranira gusubiza hamwe iterambere hamwe no kuroranirwa tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero satani yatunyatse uno munsi duteye ku munsi wa mirongo itatu n'icyenda muri ya minsi mirongo ine twiha duhekereye imbere y'imana dusenga dusengera igihugu twikije bugufi twibabaza vora kugira ngo bikunde twitegure mu mitima yacu hanyuma imana tuyireke ikore igitangaza cyayo kugira ngo ikize uburundi reka mbanza nshimire cyane abantu bitanze kuva ku munsi wa mbere gushira kuri uyu munsi tugedze ko umunsi wa mirongo itatu n'icyenda ariko nawe biri uko nitura akamenuka nuko ntihagire eeeh ubananirwa n'akanyuma kuko ku kirenga nzuba byamabigorana vora ariko mbarinda baketsa kukubona mwarageregeje uko mushoboye kose hariho umutama umwe narinze kwirirwa ndavuga izina yehoravuga ngo ugiye abagarutse baranguye abantu bagira bati nk tuzobishobora bamwe mbere barabivamwo abandi ntibigeze babijyamwo no kubijyamwo biyumvira yuko wopfa babandanya kumwe bahora babayeho nyine vora ibintu byo kwibabaza ntuwubabadze bagombye kwigumira muri zone de komforo ariko nta ngorane naho bitsohera ejo naho ejo ariho iyo minsi mirongo ine itsohera ehh utashoboye kujya muri iyo minsi mirongo itatu n'icyenda ngo yisonzeshe umunsi w'ejo umunsi wa nyuma arashobora kubigira vora agaheba basi umunsi umwe akisonjesha agasengera igihugu agatera isengesho yisonjesheje kumbure mbure iryo sengeje rirashobora gukora ibikomeye muribuka wa eeee wababantu bagenda gukora kuva mu gatondo hajya nko mu masaha bagomba bagodoke hagaca hanze abandi bakifatanya nabo mu masaha abiri yari asigaye kugira ngo bagodoke hanyuma bagaca bahembwa impembo ingana ngo abari batanguye mu gitondo ngo byarababababaje cyane bati ntibyumvikane ukuntu yoza umuntu yoza hasigaye amasaha abiri ugira ngo tugodoke hanyuma tugasha duhembwa intembo imwe ibihereroro by'imana rero biragoye namwe utashoboye kwifatanya natwe mu minsi mirongo ine iheze umunsi w'ejo yashobora kwifatanya natwe kandi ntangorane byotera yogira umunezero nk'uwo natwe tuzobadufise ehe kumara iminsi mirongo ine uri kurasengera igihugu mana tabara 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 iminsi nk'iyo ntizera neza yuko mu gihe twaba twabikoze neza kandi ntatsiko twabikoze neza imana ntizobura icyo ikora ku bwayo masengesho tuzobanuranya urugendo rero dufise inkomezzi twiyubuye mu nkomezisha vora ehh yuko aya masengesho acanye uku kwisonjesha acanye uku kwicisha bugufi kudufitiye umumaro bune ubwa mbere eeee n'amagara amagara yo mu mutwe amagara yo mu nda vora mu mubiri muri rusange ubwa kabiri mu mwemu imwe yacu eeee yarakutse vora ubwa gatatu twarize ibijyanye na leadership twarinze ukuntu ukwisonzesha cyangwa kwibabaza bituma igihugu gikira ibyo twarabisiguye ubwa kane twarerekanye ukuntu ku kwisonzesha bituma mu kibano bigenda neza aho tugira umutima ugufashanya gufashanya kuri uno munsi wa mirongo itatu n'icyenda rero ntagomba mu nkundire dusarikanye rino jambo ry'imana tugomba twike ikigongo cya nke guharirana vora guharirana ni cyigwa ni nkingi y'ibyigwa twigisha mu ishuri ry'abarundi bose uno munsi rero nicyo twagomba tuvuge ko ijambo ry'imana riri muri matayo igice cya gatanu ku murongo wa mirongo ibiri na gatanu haravuga ngo wuzure vuba nukurega mukiri mu nzira ukurega ntagushikirize umucamanza akaguha umusoda hanyuma umusoda akaguta ntibohera ndakubwira ukuri yuko utazohava na gatoya utishyuye n'ikuta ry'imperera aho ijambo ry'imana riratwibutsa yuko dukwiye gutunganya cyane dukwiye gusabana imbabazi dukwiye gusaba imbabazi ku baturega vora ku baturega imbere y'uko badushikana imbere y'ubucamanza umucamanza akaduha umusoda umusoda nawe akadushyira mu ibohero vora abantu benshi rero igituma usanga bunzuye mu mabohero kandi aba nibo benshi nibo benshi gusumbya abandi aba nabo ababa bakomantaje imitima ntibagiwe n'uko mu ibohero ushobora gusangayo n'abarenganywa n'abarenganywa barenganijwe batawe mu ibohero batazi icyo bari barazira baragira vora nk'uko abandi benshi usanga bashyizwe mu ibohero kubera ibyo bakoze mugabo ibyo bakoze bakaguma baca kuburana eeeh bazi neza ko babikoze mugabo bakuma biyumvira yuko urwo rubanza bazorutsinda ni ukuvuga ngo bakagira amanyanga yose kugira ngo batsinde urwo rubanza iyo mu mategeko gatoya iyo wakoze icyaha hanyuma ukaka kucemera ukaguha umuzengagiza abacamanza cyangwa uzengagiza abo muburana bakariha amahera bagasubira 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 kandi ukabigira uzi neza yuko wabikoze muga ngo ukaguha ubihakana ukaguha abo bantu n'inyuma amatoza maze gukorwa neza bagatora yuko icyo cyaha ari wowe wagikoze umunyuroro baca bagucira bashaka gucira umunyororo munini gusumbya uwo wari kuronka iyo ubyemera ko icyo ni cyo bita sirikonsitansi agaravati ujya gukora tekiniki ibintu uguma umbagiza abantu umbagiza abantu bakabona yuko waburagije abantu iyo ikiba sirikonsitansi agaravati kuko iyo wakoze icyaha hanyuma ugaca wemera utigewe n'ukuri iki cyaha nijena gikoze kandi nagikoze kumva izi n'izi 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 ehehe ndamanitse amaboko ngaruke ijya kubyemera utiriwe urazembagiza abantu nico bita sirikositansi baraheza baha gucira inkoni ngufi wa mpayinka reka rero ngaruke muri iri jambo ryo muri Bibiliya iyo ukomantaje umutima uzi neza yuko wakoze ikibi ukanka gusaba imbabazi uwo wagikoreye hanyuma uru wundi akagushikana imbere y'ubutungane mw'icyo gihe uragira ibibazo kubera iki kubera wanse gusaba imbabazi wansi guca bugufi ukomanhaza umutima aha mw'icyo gihe rero iyo ukomantaje umutima ukanka gusaba imbabazi ibyo biraheze bikakumerera nabi mwiyumvire nko mu gihe biciye bishyika ugapfa cyangwa ukagira ikindi kibazo utasabye imbabazi uwo wagiriye nabi ibyawe biba bihereye ngaho kandi birangira nabi cyane si byiza rero gukomantaza umutima ngo ugere aho udashobora gusaba imbabazi uwo wakoreye ikibi nk'uko aramutse agushyira imbere y'ubutungane biba nabi tujye ku ruhande rw'ububabarira nawe tujye muri matayo igihumbi cya gatandatu guhera ku murongo wa cumi na kane haravuga ngo kuko nimwaharira abantu ibyaha byabo wo mu ijuru azobaharira namwe ariko nimutaharira abantu ibyaha byabo na nawe ni ukuvuga ngo imana ntazobaharira ibyaha byanyu vora ni kimwe ku kindi udaciye bugufi ngo uharire abakugiriye nabi nawe we naho wo imbere y'imana naho wogomba ukavuga mu ndimi naho wogomba ukaba ukigira gute imana uyisabye ikigongwe ku byo waparanganije ntishobora kukugirira ikigongo kuko nawe wase kukigirira abandi hari umuntu yahuguriye nabi araza kugusaba ikigongo ukakimwima aho wewe niwe witaye mu bibazo mu gihe wakimwimye iyo bataraza kukigusaba eee urashobora gukwirakwira kuko inyungu iba iri iwawe iyo umurekuriye mu mutima eee wewe iminyororo irakubwako iminyoro yari ikuboshe irakubwako kuko iyo udahariye ugira kanseri yo mu mutima nta na rimwe wigera unezerwa ubonye uwo muntu ujya uri mu ruranzivara ni ibintu biba bigoye cyane ko no mu gihe urangije ubuzima bwawe ushobora kujya mu icuruzi nibyo ushoboka rero ni ikibazo gikomeye mu burundi twaracanyemo kandi bamwe barabiraramangana bazi neza yuko hariho abo batarababarira ni ukuvuga ngo ku mpande zose niko bimeze nta kigongwe kirabaho bamwe bashobora kuba barabikoze muri abo benshi baracarabana ay'ingwe baracagafitaniye kubera ko abakoreye abandi ibara batarubahuka kubasaba imbabazi ibyo kandi biri mu migwi yose abishe abantu irindwi na kabiri cyane muri iyo myaka ya mirongo itandatu na gatanu inani n'umunani ntibarasaba imbabazi ku byo bakoze abishe abantu icyenda na gatatu icyenda n'indwi ntibarasaba imbabazi ku byo bakoze kandi muri abo harimwo n'abari ku butegetsi ku mavuy'ibyo hari n'ibindi byabaye mu bihumbi bibiri na cumi na gatanu abantu baromoka bavuye mu gihugu bajya mu mahanga bari mu buhungiro kino gihe abahohoteye abantu icyo gihe nabo baricaye barahangamye rero bikaba eee birimwo mu bihanze igihugu kino gihe mu byumve neza si mvuze ngo abagerageje kugira kudeta mbaga idenetse ntabwo njya mbere ati ibyabaye mu bihumbi bibiri na cumi na gatanu biriko biradukora ko na kino gihe ngorane zahabaye rero abari hanze y'igihugu abari mu za burayi bagira bati aha naho byogenda gute abari mu burundi abategetsi Burundi ibyo bakoze mu bihumbi bibiri na cumi na gatanu ntibishobora guherera ngaho bategerezwa kurengutswa imbere ya sentare mpuzamakungu kandi bamwe no gufatirwa ibihano barabifatiwe nabo mu burundi bagira bati ''eh mwebwe mwahunze mu bihumbi bibiri na cumi na gatanu mutaje ngo tubashyire imbere y'intahe mu burundi ntimuzogaruke ngaha'' murumva yuko ari burandoferi hagati y'abo bantu ariko rero ingorane zica zibahehe ingorane zigwa ku banyagihugu jewe ivyo vose abwira go saba ikigongwe ndyishimiye aco nsaba ico niukuri ndakivuza mm ha -hmm. naho bba bagira abancu umutwe bakabwira ngo genda wicare ngo wandikire perezida ndayishimie kougiraumusabe ikigongwe ntavyo nkora ico niukuri bicare babizko kitazokigera kibaho ko wewe yovuga ati inzira yogirabino bintu tubisohokemo ni uko ko twasizeho imanza zitari zo tukavuga ko abantu tubagirije ibyaha tukavuga ko ari abansi b'igihugu tukavuga ibyo byose batwanditse ko bati inzira yo kubisohokamo duciye muri ya mategeko yacu ni uko twakora icyitwa hanyuma abantu tukaronga inzira y'ingenabantu bahura ibyo ni byabo uko badukiye urubanza tutarurimwo niko na minisitiri bawufata tutoba turimwo ibyo ni byabo mugabo diyodoro ya metero bashyiraho ibyo yaba neza imanza zaciwe zirerekana abahemukiye igihugu abari bo abahemukiye igihugu ni abahonyoye shingiro abahemukiye igihugu ni abahonyoye amasezerano y'arusha abahemukiye igihugu ni abihaye inzira yo kurasa abantu kubera ko bababwiye ko ibyo bakoze bitari byo biyiha kubica biyiha kubanyuza biyiha kubapfunga no kubangaza abo ni bo bakwiye gusaba ikigongo rero abantu bicarana bakavugana icyo ndagishyigikiye kugira jacques yabivuze ati abana b’u Burundi bose barakwiye kwicarana bakavugana tugatora tugashyiraho inge ni igihugu gitwarwa neza n'ingene abarundi babane amahoro ibyo ndabishyigikiye mugabo wambwira ngo inzira y'ubwirabihire nuko ngenge ko basaba ikigongwe ntibizigera abibaho icyo nicyo ni ubuvuga aha rero nagomba ntababwire yuko baba abo muri leta baba abari inyuma y'igihugu ntawe uri ko nabi nk'abanyagihugu nk'umunyagihugu mutoya ngo aho imfinzi ibiri zigwaniye ibyatsi nibyo bihahonera leta ihagaze hariya ngo aha a batishikanye ntakavugwa nabo bati eeeeh ibyakozwa byose turabitse aha a mutagiye imbere y'intahe mpuzamahungu aha ntacyo muvuga aba bavuganira bamwe bahora bafashe uburundi imfashanyo zirabanywe abanyagihugu babuze imiti abanyagihugu babuze ibinabiri vuba rero murumva ibihugu byose biguma bigwa ku banyagihugu aha nicyo gituma rero mvuga mvugani na hacu abanyagihugu icyo dukotse kugira ngo iyi migwi ibiri ihure iganire nicyo gituma tuvuga tuti ibiganiro nibyo bizotuma uburundi bukira imbwirwaruhame ibiri itegerezwa guhura ikaganira kandi ibyo kugira ngo bishoboke twebwe abanyagihugu dufise uruhara ntangere ufite akakarorero k'abategetsi bo muri kenya ukuntu bari baragiraniye nabi ukuntu batahuzavara abanyagihugu baramererwa nabi barasubira baramererwa nabi mu gaho baca bajya hamwe baravuga ibagabo ibi bintu ntitwibandanya vuremo bagiranira ibiganiro hanyuma umunsi umwe barabiheza barahariranira jya ndavuga nti niba ibi byabaye muri kenya kubera iki natwe bitoba umuntu yitwa desimotutu ni we yavuze ati ''ahatari imbabazi ahatari kigongwe ahatari uguharirana nta buzima buhaba nta kazoza keza kahaba'' iyo migambi yose twifuza gushyika ko ijombona ko azoza twifuza gushyika ko nta kintu na kimwe twafatwa harashyitse ko mu gihe abarundi tutaciye bugufi ngo duhana imbabazi ngo dusubize hamwe hanyuma ngo abari inyuma y'igihugu batahuke bubake igihugu mu mahoro n'umutekano vora igihugu cy'uburundi cyubakwe n'abana bacu bose tutari kumwe ntacu shoboka ntakintu na kimwe cyofa cyarashobotse mvura ahari rero nk'iyumvira nti none abategetsi batemera ikintu kigongwe batemera ko abarundi twohana ikigongwe tugaca bugufi tugahura tukaganira ku ngorane zose zihanze igihugu cy'uburundi hanyuma tugasubiza hamwe ngo babemereke buha bajya gusenga iki abantu turangwa n'inzigo yakazirikira tugire kirisito turapfuye bane ba mpamvu abantu turangwa n'inzigo no kutagirira ikigo ngo batugirire nabi tugire kirisito n'ubu baracari bavukanye umukamu no munsi ashatse kutwigisha kugirira imbabazi bene iwacu kuba banyakigongwe nkuko data wo mu mw'ijuru ari umunyakigongwe nimba kudufitiye akayigo uraheza umurekurire ye tuyabitubwira ngo nkuru nziza ati ni murekurira abandi niho namwe muzohore kurirwa mbega vora murumva yuko bitomoye ubudahariye mugenzi we cyane niyo tutaharira bagenzi bacu ngo duharirane no mw'ijuru data wo mu ntabwo zogeza ngo araduharira aha umuntu atagomba guharira cyangwa guhana imbabazi na mugenzi we no uko gusenga ayo ngomba akabiheba rero reka nsabe abarundi twese duce bugufi tugire uwo mutima w'imbabazi uwo mutima ari uwo mutima uva ku mwana umutima uguca bugufi twemere tujye umutima amenyo tugire ibiganiro tuvugane ku ngorane zose ku bibazo vyose dufitaniye ku bibazo vyose biriko biragora igihugu tuve ngaho tubitoreye inyishu tuve ngaho duhanye tu amaboko tugwanye mu nda nk'ikimenyetso gusubiza hamwe ivyo bidashobotse tuzorabana ribi turabane ayingwe tumeranire nabi twame tu muri zuguruzuguru zuguru, n'iterambere ntirizopfa ryarabaye mu gihugu cy’u Burundi kanatsinda ngo ahatari kigongwe ahatari imbabazi ahatari uguca bugufi nta terambere ripfa ryarahabonetse nta kazoza keza gafakarahabaye abantu barateba bagahenebera kandi abo bantu no kurangiza barangiza nabi kuko baba bakomantaje imitima batemeye ukora cagezwe c'imana voilà ikigongwe gusaba ikigongwe canke guharirana eh nibwirizwa ry'imana ico tubwirizwa kugikora rero twebwe abarundi muri rusangi tubwirizwa guhaguruka tubwirizwa kugira ico dukoze kugira ngo iki kigongwe gishoboke kugira ngo ukugusubiza hamwe ushoboke mutibyo wenda gute ibyo tuta twarabisiguye twarabyerekanye yuko tubwirizwa kwibabaza tubwirizwa kwiheba eee twisonjeje ibintu bimwe bimwe twavuze eee dukunda maze ibyo bigatuma habaho ibiganiro eee uru ruhande rukarekura urundi rukarekura tiwavyo nawundatari ikiyago hamwe mwicara mukaganira uti binavyo numva ibinavyo ndavyuma umwe akarekura nuwundikarekura ijambo yigaheza uworikaumunoni ugana ikiyago n'ikindi utavugana n'isoko nyamazime raba muyage muzi buki ni byo ijambo ririca ritice naho rigakiza vugana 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 ikiyabona ikindi tudako duko abarundi tuzohenebera igihugu cy’u Burundi gisambuke tukibona ataco dukora hanyuma eeeh baruhe badukure no ku ikarita ya afurika bagire bati igihugu cy'uburundi ntikigiriho vora carafuditse ariko ntitwipfunze gushyiraho iyo hose haracariho abashinga ntahe umunsi umwe umunsi y'apulikasiyo yabonetse tuzovuga duti abakeneye abipfunza ko ho b'ibiganiro ni muge ngaha dutabipfunza ko igihugu cy'uburundi gikira ni muge ngaha tuzoheze turabe ko ari bo bake abumvize aya majyambere imana ntibahedagire reka twibane rizego rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyatse umuntu atarashyika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye ikaze ntimwibagire kugira subscribe jeme no gufyonda kuri ka kazogera kugira ngo ibiti bigende neza dukwize baba subscribers icanye dukwize abanywanyi ibihumbi ijana abanywanyi b'ishuri ry'abarundi bose